Tere tulemast minu YouTube'i kanalile. Siit te leiate rohkem kui 300 õppevideot nii põhikoolile kui ka gümnaasiumile. Nii et igal juhul selline hea materjal lõpueksamiks valmistumiseks. Ja kui te videot vaatate, kindlasti vajutage like, sellepärast et mida rohkem like, seda rohkemate inimesteni see video jõuab. Soovin teile õppimisel edu. Läksime! Jätkame nüüd siis 2024. aasta põhikooli eksami ülesannete lahendamisega. Kõigepealt ma soovitan pange nüüd video pausile, sellepärast et see tekst on üsna pikk. Ja palun lugege see tekst nüüd rahulikult ise läbi, mina nüüd ette lugema ei hakka sellist teenust ma ei osuta. Nii et video pausile. Ja lugege tekst läbi ja siis hakkame vaatama. Ma loodan, et tekst on loetud ja hakkame siis vaatama. Aha, ühe väikekooli õpilaste nimekirjas oli 30 õpilast. Olgu. Sooline jaotus õppeaasta alguses on kujutatud siis sektordiagrammil. Tüdrukuid 60%, poisse 40%. Noh, selge. Määratlemata sooga õpilasi selles koolis ei ole ja ei ole ka neid, kes arvavad, et on kass või koer või hobune. Nii et on täitsa normaalne klass või kool tähendab, kus on siis poisid ja tüdrukud. Ja nendest tulevikus siis kasvavad naised ja mehed. Nii, nüüd. Mitu tüdrukut ja mitu poissi. Kuulge, meil on õppijad siis 30 õpilast. Nii, hakkame siis punktiga üks pihta. Poisse. Poisse on meil 40%, see tähendab 0,4. Ja korrutame siis õpilast arvuga. Leiame siis 40% 30. Ja see arv tuleb meil 12. Tüdrukuid. Nii et paneme siis kirja tüdrukute arvu. No loomulikult me enam siin arvutama ei hakka. Pikalt 30, võtame 12 ära. Paneme selle tehti igaks üks kirja. Ja saame, et on siis 18. Nii et näete, üks alapunkt on meil ära tehtud. Ma teen jälle siia ringi ümber. Et meie tähtis on see, et me siin eksamärevuses ei unusta midagi tegemata. Nii et tegime ringi ümber. Aha, selge, see asja on tehtud. Nüüd teine alapunkt. Me hakkame seda siin kõrval tegema. 1. septembri aktuselt kaks sõde puudusid. See tähendab seda, et kaks tüdrukut on puudu. Mitme protsendi võrra oli poiste arv väiksem seal osalenud tüdrukute arv. Kuna poiste kohta me midagi erilist ei tea, siis need poisid ilmselt olid kohal. Nii et ma panen siis kirja aktusel. Oli siis poisse. Ma panen täistanda P tähega siin. Poisse on 12. Aga tüdrukuid on siis kui palju? No tüdrukutes kaks puudu. Tüdrukuid on 16. Ja mida küsitakse? Mitme protsendi võrra? On poiste arv väiksem, seal osalenud tüdrukute arvust. Aga kuulge, me arvutame nüüd välja, mitu protsenti siis moodustavad poisid tüdrukute arvust. Nii et leiame selle suhte. 12 jagame siis 16. Ja korrutame 100%. Loomulikult me saame siin nüüd taandada. No näete, 12 ja 16, 4 saab taandada 3/4 ja 3/4 korda 100%. Aga 3/4 0,75, see suhe tuleb 75%. See tähendab poisid, poiste arv moodustas tüdrukute arvus 75%. Mitme protsendi võrra neid on siis vähem? Noh, ilmselgelt poisse on siis vähem 25% võrra. Nii et paneme siis kirja, et poisse on vähem 25% võrra.
kuna selline küsimus oli, siis ma tõmban siia jutti alla, markeerin ilusasti ära ka. Ja kuna nüüd eelmises punktis ei teed arvud siin markeerimata, siis ma tõmban siia jutti alla ja siia ka. Et ei hakka vastust eraldi siis kirjutama, aga nüüd on siis ilusasti kirjas. Nii, punkt 2 on nüüd tehtud. Kuulge punkt 3. Mis siis saab? Loeme läbi tulpdiagramm. No näete. Kõikide õpilaste klasside arvud 1. septembril. No me teame, et neid õpilasi oli kokku 30. Nii. Ja nüüd tuleb siis täiendada tulpdiagrammi niimoodi, et see oleks kooskõlas õppeaasta lõpu andmetega. Aga vaatame, mis siin vahepeal juhtub nüüd. Nii. Näete. Eks ole? Lisandus ju 2 poissi. Esimesse klassi tuli 2 poissi juurde. Nii. Kõigepealt, kui me nüüd vaatame seda diagrammi, loeme nüüd igaks juhuks, loendame ära, kui palju meil siin neid kirjas on neid tegelasi. Esimeses klassis on 3, siis on meil 4, siis on 5. 4 ja 5 on 9. Liidame lihtsalt siit niimoodi kokku. 9. Siis on 6, 6 ja 7. No 6 ja 7 on 13, jah. Pluss ja siis on meil 5. Nii, liidame kokku, vaata, mis märk meil on. Siin on meil siis 12. 12 ja 13 on 25, 5 juurde 30. Järelikult näete tõepoolest, selle diagrammi peal on siis õpilaste arv õppeaasta alguses. No, igaks juhuks vaatasime ära. Mis juhtus? 2 poissi tuli juurde. Järelikult, kui õpilasi oli siin 3 esimeses klassis ja nüüd 2 poissi tuli juurde, no siis me peame seda tulpa siin pikendama, nüüd no, mul läks natuke liiga jämedaks, aga ei ole hullu. Need olid suure poisid ka. Nii, ja teise klassid oli 1 tüdruk, järelikult me teeme siis siia näete juurde ühe tulpa. Või selle natuke pikendame ühe võrra siis. Nii et näete, nüüd on see diagramm meil siis täiendatud. Midagi erilist siin teha ei olnud. Et 3 õpilast oli siis juurde ja koolis on siis nüüd 33 õpilast. Nii, ja mis siis nüüd saab? Nii et, ja 4. punkt. Ahaa. Vot nii, ja nüüd näete, valitakse juhuslikult 1 õpilane, kes annab siis külalistele lillekimbu. Meil on siis 33 õpilast, ma panen siia kirja. 33 õpilast, no oletame, et nad siis kõik on aktusel. Meil ei ole öeldud, et keegi puuduks. Ja arvutame nüüd tõenäosus, et valitud õpilane oli poiss või on poiss. Kuulge, poiss oli meil alguses 12. Ja mis meil juhtus? Meil tuli ju 2 poissi juurde. Vot seda ei tohi nüüd ära unustada. Järelikult tõenäosus, mida ma täistan P-tähega, on siis poiste arv, aga poiss on meil 14. Ja tuleb jagada siis kõikide õpilaste arvuga, keda on siis õppeaasta lõpul kokku 33. Nii et see otsitav tõenäosus on meil siis 14/33. Ja kes soovib, võib ju loomulikult selle murru siin kalkulaatorist läbi lasta ja paneb siis ka digila kaudse tulemuse kirja. Kuigi ma ütlen kohe ära, et seda ei pea tegema. Nii et järelikult näete otsitav tõenäosus 14/33, see on täpne vastus ja sellest täiesti piisab. Nii et näete, oleme siis päris ausalt jällegi 8 punkti teeninud, kui me nüüd midagi valesti ei arvutanud, aga ma väga loodan, et ei arvutanud ja märgin siia ära, et näete, ma viimase punkti tegin ka ära. Nii et ülesanne on tehtud ja mina oma juttu selleks korraks lõpetan, aga meil on vaja lahendada varsti ülesanne number 5.